Hello guys, good morning sob khan ke. Aji ena barish mosam season te, rainy season te, moi ekta kotha kobo koina olai ase de. Etu ami khan sob manu sai ase, etu kun bosti ase, kun jaga ase bi nakobo moi. Hoile bi sabi toh. Ephale he nala drainage toh ephale ase de. Uphale drainage toh. Toh pani toh ephale right side te jai ase, dikhise? Yate pra pura etu rasta sabi. Etu kun kam ase? Communitized laga jaga ase de ajikali sob khan. PWD khan, poila poila laga thaka khan, drainage etu nala khandi dibole khan ajikali manu nai de. Toh nijor nijor pra kina bhal hobo bosti, nijor laga jaga kina bhal hobo, ena banabo lage de. Etu ki karne ena ahise? Ephale pura right side te nala nai, ephale pani bhorta hoise. Aro nala phale tu, nala sabi, ephale. Etu pani nai, soka soka nala tu he. Etu ki karne koile, bhal kam kurise bhabna nokuribi de, kokai bhai khan. Bosti karne, nijor jaga karne bhal kam kurise bhabna nokuribi de. Rasta etu karne biya hua ase. Kun banabo etu? Sabi. Etu apni laga, moi laga nohoi toh rasta toh. Sob manu la lifeline ase toh. Ami khan sob manu bira la rasta ase toh. Sabi. Etu kun sai dibo? Etu main road center te etu sabi. Ulta right side phale ki hisab te pani ahise etu? Bosti laga pura jama pani yate ahi ase toh. Dikhise? Sabi, etya kunba brother laga ghor te ja la rasta ase etu. Tahan la ghor tina pra kiman barish pani gire, etu tu tai ghor te jabole etu plaster kura rasta toh. Etu pra direct rasta te ahe. Etu he nohoi de. Etu pra sitha jaise koile left side, left side, left side te ghor opor khan ghor te olop dhun khan, olop para khan, olop contractor khan la ghor te ja rasta sob khan ena black topping kure de. Tate iron bridge loile bi bhal. Nohoile etu opor te round round chinta kuri dile bi bhal, drainage te giribo karne. To direct tahan ghor laga pani, tahan ghor pra gira pani sob tu etu pra directly main road te ahe. Drainage te, nala te naguise etu pani. To sabi, etu kiman household, kiman bosti laga pani ena ahi na ase sabi. Main road, main road ahi ase. Etya pani gira karne, pani bira karne dikha nai de. Etu pani suka piche te sabi de, rasta pura khai di kena daki, daki, daki. Pura nala tu ephale pani pra banai loise. Tate bike, gari bira time te jokhom pabo de. Aro rasta bishi biya kuri ase de. Etu pani kena nijor la ghor pra ja laga pani line olop olop ekla pra ekta ekta banai le sob ke bhal hobole thaka. To every house pra aha pani tu sabi. Nijor nijor ghor te jabole la rasta junction tu plaster kuri loise, black topping kuri loise. Etu opor pra aha tu direct rasta te sabi de. Keneka halat te gari khan birai ase sabi. Sabi. To ulta side drainage nathaka side te eman karan pani ahi ase sabi. Etu kun la weakness? Ami khan la nohoi, apni laga nohoi, moi la nohoi. Rasta kun pra biya? Apni pra biya kura nohoi, aru moi pra biya kura nohoi. Parile para tak ami khan eneka nijor rasta te uthi ja junction etu rasta plaster kuribo koile tate chinta chinta kuri kena nohoile etu iron pra bridge dalong na banai loile bishi bhal ase de. To moi ke biya napabi na koise koina ami khan sob karne rasta bhal thakile ami khan lifeline ase no. Rasta opor pra he ami khan patient khan birai, rasta opor pra he ami khan khua lua ani, rasta bhal hoile ami khan vehicle pra ki pra hoile bi ami khan comfort pra bira nohoi. To karne ami khan rasta ke clear kuribo karne moi etu koi dia ase. Kun bosti ase, kun jaga ase, moi bi najane. Hoile bi apni khan sai kena janibi, etu tu moi laga kam, etu tu tai laga kam koina, etu tu etu jaga koina, etu koi dibole olai ase.